Tarpore Hejamara. Tabuk thangkha iko da Tulasipur o bwrwi hostel, chwlani hostel. Norokni bagwi ang mo budget o bo kaham dud charinani, apple chanani saida nokno. Norokno kaham charinani, thwngrinani. Ha? আরে প্রচুর টাকা আছে। সেন্সার লাগতো না, এটা জঙ্গল কাটানোর আগে কত চাইবো? Ang tabuk Tulasikhar ni girls hostel. O jaga ani logi tongo o hostel ni super madam. Tei ani logi tongo Champahor ni sub inspector. Tei ani cherai khwnai. Tei ang o jaga phaiwi bongno naina phaimani. Karon bongni exam choli tongo, board exam, final exam. Hwnkhe 12 ni final exam, 10 ni final exam, boni bisingo borokni je bahai wngkha bongni porikha, borokni bahai wngkha hinwi naina phaimani, tei bongni hostel visit khaina phaimani, ang hothat no phaikha tini, didimani bo ang sahajakya, karon borokni je bebosta, light, fan, chamung, nwngmung, tongmung, bono ang naikolwi tongo. Borokni je bebosta no tei kaham khainani bagwi, better ni se tei better khainani bagwi, cherai khwnai jemon kosto maya tei, cherai khwnai jete kuno osubida wngya tei, boni bagwi ang phaimani borok bai malai, borok bai kok salai, cherai khwnai rok bai kok sai khe, borokni kisa misa osubida tongo, light rokni osubida tongo, o light bo didimani ang sakha. Khwnani bisingo thepai rwnai, tei chamung nwngmung bo ang swkha, chamung nwngmung kaham no chario. Agami dino o cherai khwnai bobisot wngnai, karon o school Vidyajyoti school, oro onek hakchal hakchal ni cherai rok. Jemon Uttor Maharanipur, yango Uttor Gilatoli, yang Kalyanpur, onek hakchal hakchal ni cherai rok o jaga pori phaiwi. Hwnkhe o jaga je cherai khwnai hostel o tongwi porasona khaio, borokni bobisot wngo, borokni future wngo, borokni kaham lekha pora wngo. Karon bongni schedule moton chanani schedule, thwngnani schedule, porinani schedule, thumani bachamani schedule, jotono schedule motonno bongni wngo. Aboni bagwino bongni jara hostel o tongwi porasona khainai, bong future kaham wngo. Aboni bagwino o cherai rokni bo bobisot bongni kaham wngnai, future hamnai. Agami dino borokno chini bobisot wngnai, agami dino doctor, engineer wngnai, kotor kotor officer wngnai, chini dophani sompod wngnai, chini dophani athukri wngnai o cherai rok. Karon bwrwi bwsa wngkha lokhi, o bwrwi bwsa rok kaham khe pori, kaham khe borok agami dino future wngnai. Aboni bagwino bongni je bongni osubida tongmani, bono solve khaina bagwi, bongni naikolna bagwi ang tini phunukmani. Agami dino tei mas kaisani pore teisa ang phaijanai, borok bai malainai. Je je sai kwlangmani mo khata khaikhe ang naiphainai, agami dino bongni je osubida tongmani mo ang nainai. Belai belai hambai.